Ya boelang o dumedisa momamedi wa ena tshebeletso ya Mohaladitwe FM ke Thabo Mafike. Sebini sa matjhaba-tjhaba e leng Sahara ya ileng a phutha dikgau tse ngata ka hare ho Afrika Borwa, mme a ratwa haholo le dinaheng tse kantle ho Afrika Borwa, o bonahala a le mathateng a tsa ditjhelete. Sahara o bonahala a le mathateng a ditjhelete ka mora hore a kadime tjhelete mane Nedbank, mme Nedbank e utlwahala e le hore e re e tla auctiona ntlo ya Sahara eo mabarebare a reng o ne a kadimile tjhelete e kana ka 1.9 million mane Nedbank, e leng hore o hloleha ho e patala ka mora dikgwedi tse tsheletseng tse leng hore Sahara o hlolehile ho patala ba ha Nedbank ba bona hore ba tla isa ntlo ya hae fantising kapa auctioneng, mme yena o ile a hloleha ho patala tjhelete e kana ka e leng tjhelete ya kgwedi le kgwedi ya sekoloto seo sa 1.9 million, tjhelete e kana ka 17,665.40 rand, mme ba bona hore ba tla isa ntlo ena ya hae e Roodepoort fantising kapa hona auctioneng, ka lebaka la hore Sahara o sa bonahala a sa kgone o lefa molato oo wa hae. Mme re rata ho tjhofela re le ba ha Mohaladitwe FM, Mohaladitwe Broadcasting, re kopela Sahara mohau, mme re mo phahamisetsa dithapelo ho di isa ho Ramasedi, ho Ramoutlwele, ho hlahe Mosamaria molemo, a thuswe hore a ska lahlehelwa ke se ileng sa hae. Mme ke taba tse bohloko ho bona dinaledi tsa rona kapa batho ba re ba nkang e le ba ho shebuweng ho bona ka puo ya tlhapi, ba re di-role model tsa bana, mme ba iphumana ba le mathateng a tjena. Mme re a tjho re a re ke re ithuteng ho beha ditjhelete tsa rona le ho sebedisa ditjhelete tsa rona ka tsela e nepahetseng. Mme re a tseba hore Modimo ke Modimo, ba re Modimo o phala baloi ba tjwana. Bana ba Nedbank ba ikemiseditse ho isa ntlo ena ya Sahara fantising kapa auctioneng ka la 7 kgweding ena ya hodimo selemo sena sa 2022, mme re a tshepa hore Modimo a ka mo etsetsa mohlolo, a bone Mosamaria molemo, a mo thuse boemong bona, a ska ba hlahelwa ke taba ena e tjena. Ya reng e tshweu kgotso ke Thabo Mafike, a nkang mehaswana ya hae a tswaletswe tswang, a sa tswe fela empa a ntsa ho hopotsa hore rata le hona ho latela Mohaladitwe FM. Like and subscribe with Mohaladitwe FM on YouTube. E tshweu kgotso, la be se ke hlaba seja tlhapi ngwana mme, e tshweu kgotso, ra bonana hape.